ɲanta i lamoyi la le, a be boyi la muntoo maafaŋ ne. Ŋa ɲiŋ ke doroŋ, wo suutoo, Ministry of Health, miŋ ye a loŋ ko wo loŋ Doctor Samateh niŋ a la moolu ti. Suuta baa, i wulita i ye safeeroolu ke. I ko Pa Modou ye miŋ fo a maŋ tooɲaa fo. In fact, i ko ŋa miŋ faŋo fo, a maŋ ke tooɲaa fobaliyaa dammaa ti. Bari ŋa kuu le ke miŋ ye a loŋ ko ka i la dookuulaalu toolu kuyaa. I ye ɲiŋ ne fo. So, wo le ye a saabu bii, ali si hakkoo boyindi n ye. N na programoo be ke la miŋ ti, wo le mu ɲiŋ ti ko, ka naa ka diyaamu jenkoo la. Aniŋ fanaŋ ka ministry ɲininkaa, Doctor Samateh niŋ a la moolu. I ka muŋ ne maabo? Bari niŋ maaboori te keeriŋ, ite faŋo wakilita le, i naata i ko, saayiŋ de n naata le ka naa kuwolu seneyandi. Miŋ ye ɲiŋ banke a maŋ tooɲaa fo. Niŋ wo maŋ tooɲaa fo, muŋ ne mu tooɲaa ti? Tuma la miŋ na booroolu de, ŋa a je le, i be finti kaŋ bankoo kaŋ, i be taa kaŋ. So wo kono, biriŋ i ye wo ke doroŋ, i ye ntelu fanaŋ ye opportunity dii n na, puru ŋa i la leetaroo jiibee, i ye opportunity dii n na, puru ŋa finti, ka m buloo bula baagoolu kono, sawundaŋolu kono, sinsiŋolu kono, ka kisikisiroolu ke kendeke. Bari ŋa miŋ tara kisikisiroolu to, a garawuta baake le de. Wo le ye a tinna m be a repeat la, n ko Barrow ye ko niŋ i naata, Doctor Samateh, aniŋ a la moolu minnu ye a loŋ ko i be jaata kendeyaa bundaa to, i be foloo la wolu le bayi la. Niŋ i ye a tara i ye miŋ fo Mankamankundaa, i pareeta le ka moolu bayi minnu ye a loŋ ko i be i la mansakundaa murundi kaŋ kooma. Anduŋ m be wo repeat la jaŋ ne. Ntolu te Ministry of Health, n te apologize la bii, n te apologize la sooma. Ŋa miŋ fo m be looriŋ wo le kaŋ, evidence kutoolu minnu ye a loŋ ko i fintita naŋ koteŋ. Because i ye a saabu le n taata kisikisiri koteŋolu la. Saayiŋ m be miŋ ke la wo lemu ɲiŋ ti ko, m bi taa la kankulaari diŋo la, bayiri ɲiŋ kisikisiroo m bee le denta a la. Nte le foloo taata ŋa a jiibee, bari biriŋ ŋa a jiibee ŋa a loŋ ne ko ɲiŋ kuwo be wara la de. Kaatu muŋ ne mu? Saayiŋ saayiŋ ne booroolu bota dindiŋolu faa kaŋ. Doctor Samateh naata a ko niŋ i ye a je n na booroolu buka n sii, a ko Wandi Bankoo moolu, i ye wolu le register jaŋ. Wo le ye a tinna n na booroolu buka n sii. Bari yaara faŋ, kuriyaa le be ɲiŋ bee koto. M be foloo la daameŋ janniŋ m bi naa Borom Jaasi yaa, m be lafi la, komi minista kundaa, meŋ ye a loŋ ko i marata jaata kendeyaa la, i ye kumakaŋo doolu meŋ fo, n si jiibeeri ke wo la, niŋ m bota wo to doroŋ ŋa naa naŋ Borom Jaasi la fannaa la. Ko Boss Ba ye a fo ne ɲinnu mu minista kundaa ɲinnu keta moolu le ti mennu ye a loŋ ko i ye kibaari kumakaŋo bondi October karoo tili 26 suutoo le i ye kibaari kumakaŋo ɲiŋ i ye a fintindi. I ko a be sujuuriŋ meŋ na, wo le mu tuumiroo meŋ ye a loŋ ko wo le be dendiŋ ko booroolu mennu ye a loŋ ko i ka a suuɲaatoo bondi Central Medical Stores ka a samba Senegal bankoo kaŋ niŋ kulundiŋolu na. Minista kundaa ko i be ɲiŋ kalamutandi puru ka jamaa moyi kalamutandi ɲiŋ na ko de, Facebook safeeroo doo meŋ ye a loŋ ko a keta Facebook la fannaa la meŋ ye a safee jee, ka ɲiŋ tuumiroo ka a ke ko booroolu ka i bondi Central Medical Stores ka i samba Senegal niŋ kulundiŋolu na. I ko meŋ ye a safee wo le mu Pa Modou Bojang ti meŋ be keeriŋ radio program. I ko a ye tuumiroolu ke jee, ka a yitandi ko ɲiŋ booroolu mu, i ko a la tuumiroolu mu feŋ ne meŋ ye a loŋ ko i maŋ seedeyaalu soto, anduŋ seede maŋ tara laariŋ wolu la. I ye a yitandi ko ɲiŋ booroolu, feŋ ne mu i ti meŋ ye a loŋ ko a ye meŋ fo ko i ka i suuɲaatoo dundi le Senegal bankoo kaŋ, anduŋ mennu ka a ke, wo le mu dookuulaalu ti mennu be Central Medical Store, ko a ye moo doo faŋo too fo, meŋ mu Ousainou Marina ti, meŋ ye a loŋ ko a ye a la registration number fanaŋ fo, aniŋ a naata a fo fanaŋ ko, registerta meŋ na wo le mu Essa Marina ti. Ko itolu la kisikisiroolu naata meŋ tara wo le ɲiŋ ti ko, ate ɲiŋ booroolu, booroolu le mu meŋ ye a loŋ ko private pharmacy, wo le mu moo la pharmacy, kuŋ kiliŋ pharmacy, wo le ye ɲiŋ booroolu samba naŋ, anduŋ meŋ ye i samba naŋ, Faramasiŋo ɲiŋ meŋ ka a dookundi wo lemu Ousseynou Maha Nera ti, a ka dookuwo ke daameŋ wo lemu Victory Pharmacy. I ye a yitandi ko ɲiŋ booroolu a ye i waafi kiliyaanoolu ma Senegal, meŋ ye a loŋ ko i taata i muta daameŋ to, wo le keta Brufut la baadaa la ti. I ko biriŋ i ye ɲinnu muta faŋ, ɲiŋ Ousseynou Maha Nera i ye a kumandi le, temboo meŋ na poliisoolu ye a kumandi jee meŋ keta Neville ti, anduŋ a ye a sabatindi le ko ɲiŋ booroolu mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko atelu taa mu, i maŋ ke mansakundaa taa ti. I ko wo to i be a yitandi la jamaa boobee la ko, ɲiŋ mu feŋ ti meŋ ye a loŋ ko a maŋ ke bii, a keta September karoo la ɲiŋ saŋo meŋ be a kono, ɲiŋ booroolu i ye i muta daameŋ to, wo le keta baadaa la ti, anduŋ i maŋ ke minista kundaa ɲiŋ na booroolu ɲiŋ ti. I ko i be a yitandi la jamaa bee la Ministry of Health, i be a yitandi la jamaa bee la wo le ɲiŋ ti ko ɲiŋ booroolu aniŋ tuumiroolu mennu ye a loŋ ko wolu le fota, i maŋ ke feŋ ti meŋ ye a loŋ ko i maŋ ke tooɲaa ti, anduŋ feŋ ne mu i ti meŋ ye a loŋ ko tookuyaalu wolu le keta a fannaa ɲiŋ na. Bari dinkiraa doo be jee meŋ ye a loŋ ko n lafita Borom Jaasi puru i ye naa wo fannaa ɲiŋ na. Wo le ɲiŋ ti ko ɲiŋ booroolu mu feŋ ne ti meŋ ye a loŋ ko Maha Nera ko booroolu ɲiŋ, i maŋ ke ko i bota Central Medical Stores le, anduŋ booroolu le mu i ti meŋ ye a loŋ ko i be i samba kaŋ Senegal le. Ŋa a kalamuta ko ɲininkaa niŋ jaabi tambita i niŋ Maha Nera teema. Abaraka, Fadera, ka i tentu ka i jayi doroŋ. Janniŋ n bi naa Maha Nera faŋo la, niŋ a ye kacaa miŋ soto, foloo n lafita miŋ ke wo le ŋa ɲiŋ leetaroo faŋo juubee meŋ ye a loŋ ko ministry ye wo le safee. Foloo i ko i ye a safee October karoo tili 26. Exactly one month kabiriŋ ɲiŋ incident keta. September 26. Ministry ye safeeroo ke October 26. Woto, kari kiliŋ, kari kiliŋ, kari muumee, n maŋ feŋ moyi, ministry ye safeeroo ke on the 26th. Again, on the 25th le ntolu ŋa, on the 25th le a keta. 25th le story break ta. 26 suutoo. Suutoo, itelu ye safeeroo. Because ntolu wulita le 27th, as early as 7, nte 7, ŋa ministry la statement je. So ŋa a loŋ ko dookuu dulaa te jee meŋ ka yele 7 o'clock. Woto a safeeta suutoo le. A fintita around 9:30 to 10 o'clock. Exactly. Okay, saayiŋ ŋa wo fanaŋ juubee. I naata niŋ letter kiliŋo to, i ko ɲiŋ kuwo faŋo bee keta September karoo le kono. Bari a ka munta ko ministry maŋ a loŋ luŋ jumaa le faŋ mu September karoo kono. Haa, ite, i ko, i maŋ a loŋ. Komi i ka, i maŋ a loŋ ko, ni ko ɲiŋ faŋ keta seruŋ ne. Seruŋ. Bari komi specifically September mu kari muumee. Bota karoo meŋ kono. Kari tambila. Bari karoo la waati jumaa? I maŋ wo fo. Because niŋ i ye a fo leemaa ne, a si a miira ko waati jaŋ ne. Waati jaŋ ne. Ɲiŋ faŋ keta September le. Bari n be October le. You know, so niŋ i bota September, i ka naa October le. Woto a ka munta ko a maŋ mee kabiriŋ ɲiŋ keta. Bari ministry maŋ react a kuwo la. I naata dulaa doo fanaŋ juubee, wo lemu ko, personally, nte niŋ Maha Nera diyaamuta. Ŋa a ɲininkaa, ɲiŋ kuwolu, i ye muŋ ne loŋ jee. Foloo a ye miŋ fo n ye, a ko n ye ko, nte lafita miŋ seneyandi le, n maŋ tara dookuwo la mansakundaa. Anduŋ ɲiŋ booroolu mansakundaa. Anduŋ ɲiŋ booroo mansakundaa taa nte. N ko a ye wo maŋ ke n na problem ti. I ye muŋ ne loŋ booroolu la kuwo to? Maha Nera ko n ye ko, records be n bulu. Baawo n maŋ permission daana a bulu puru ka a record. Puru ka a record. Ŋa wo muta le for reference sake. Evidence loŋ, haa, in case whatever happen. Waaye Maha Nera daantuloo, a ko, in fact, miŋ keta, September karoo tili 26, ate a ka booroolu le bondi naŋ Ghana, India, aniŋ waatoo doolu Angleterre, UK. A ko a ka a bo from reputable companies, company kendoolu minnu ye a loŋ ko i ye dookuwo noo le. A la own words, verbatim. A ko niŋ a ye a samba naŋ jaŋ, a ka booroolu distribute. Bari a ye branchoo soto Kawur, meŋ ye a loŋ ko a ka a la booroolu samba jee. And anytime niŋ a be booroo samba la Kawur, a la moolu ka booroo samba niŋ Banjul Bridge le, Banjul Baa. Motoo ka taa niŋ, kuluŋolu ka taa niŋ wolu la. Niŋ a futata Barra, i ye a jindi, i ye a ke motoolu kono, i ye a samba Kawur. N ko a ye ko, okay. Bari muŋ ne ye a tinna ɲiŋ particular consignment, wo fintita Brufut? A ko n ye ko, haa, i ye a loŋ, ɲoomoyibaaliyaa le keta n niŋ n na moolu teema. Because n ko i ye ko, ali a samba to the beach. Baadaa. Baadaa la. Ali a samba baadaa la, ŋa wo le fo i ye. Itolu taata finti Gunjur, Brufut baadaa la. Baadaa la. N ko a ye ko, muŋ ne i maŋ taa finti Kafuta baadaa la? N ko a ye ko Maha Nera. Wara Tanje. N ko a ye, waaye miŋ ye n jaahal, wo lem ko, kuluŋo miŋ ɲanta ka taa Banjul, ite ko i ko i ye a samba fo i dalita. A samba la jee le. A samba la jee le baŋ? A ko n ye ko hani, i ye a loŋ faŋ nte lafita miŋ fo la i ye, i be miŋ nooma, wo lem ko, nte maŋ tara fo mansa taa le ti. N ka wo le fo, n ko a ye hani. I te a fo la nte ye n be i ɲininkaa la miŋ na. Kabiriŋ i sonta puru ŋa i ɲininkaa, woto n bula ŋa i ɲininkaa. N ko a ye ko booroolu ka taa Senegal le, i ye i muta? A ko n ye hani. In fact, ɲiŋ booroolu faŋo, wolu buka taa Senegal. I maŋ tara Senegal sila kaŋ. I maŋ tara Senegal sila kaŋ. I ka taa Kawur le, n na moolu le, i maŋ n na kumoo moyi. N ko i ye taa Banjul, i taata Brufut. N ko a ye ko bari, n ko a ye ko soojaroolu le ye i muta le, a ko haa. Soojaroolu ye i muta le, i ye ate kumandi. A taata jee, a ye a yitandi le ko booroolu mu a taa le ti, jee le, a ko NIA daa dun, SIS daa dunta jee, Fire Service daa dunta jee, Drug Law Enforcement Agency fanaŋ daa dunta jee, because i ye kibaaroo miŋ soto nuŋ wo lem ko illicit drug lem. Wo le mu ɲiŋ siira maafeŋo. Bari kabiriŋ wolu naata i ye kuwolu ɲiŋ kisikisi, i naata a understand ko a maŋ ke wo ti. N ko a ye ko, bari n naata a kalamuta ko kabiriŋ a bota soojaroolu bulu Brufut, a taata Navy. Bari a bota Navy, a taata GRA. Muŋ ne ye i la booroo sii GRA? GRA. Fo i buka tax joo. Haa, a ko n ye ko, haa, i ye a loŋ, kisikisiroo le be keriŋ. So, fo i si a samba GRA, puru GRA ye a confirm. N ko a ye bituŋ i la booroolu i ye i soto le, a ko n ye ŋa n na booroolu soto le, feŋ maŋ manki jee. Bari n si miŋ fo i ye noo ko, wo lem ko ɲiŋ booroolu mu ntelu taa le ti, a maŋ ke mansakundaa taa ti. Anduŋ maŋ tara dookuwo la, anduŋ maŋ tara mansakundaa. Bii ŋa a kumandi. N ko a ye ko n be program ke la on this. Fo n si i call noo baŋ? A ye i deyi fo waati jaŋ, a ko n ye haa, nte faŋo n doomaa ye musoolu taa bii. Anduŋ n be busy la, nte, a si ke, bari n be i call la. Hani bii Mahanera maŋ n call. Ŋa a moyi leetaroo niŋ Mahanera la conversation to, n danta jaŋ ne to. Bari evidence wolu bee bi jaŋ. A ye moo wo moo jaakali. Niŋ i futata ne, n niŋ Mahanera ka jaalibaa moyi la le. Yeah. Definitely, Boss Ba, n lafita ŋa naati naŋ dulaa kiliŋ ne jaŋ. Niŋ i ye a jiibee, Badara ye meŋ bankee jaŋ, Mahanera ye meŋ fo, aniŋ ɲinnu ye ite jalayi meŋ na. A ka munta ko Mahanera ye ite seneyandi le. Hani ɲiŋ ne maŋ nte jalayi. I ye i faŋo le waaɲaari. Aniŋ i ye a yitandi duniyaa bee la ko n be feŋ ne maabo kaŋ. I ye a loŋ, Doctor Samata loŋ ministry la ɲaatonkoo ti. Doctor Samata, feŋ buka a dewu a la baluwo kono, fo ɲiŋ luŋo miŋ na n ko ali Doctor Samata, ali a bayi. Doctor Samata, dindiŋolu faata a la haajee ti jee. Booroolu be suuɲaa la a la haajee ti jee. Jiyo te soto la lopitaanoo to i la haajee ti jee. Bari niŋ luŋo miŋ na i ko ali a bayi, wo luŋo a ka bataa baake le de, wo la a ka maamaŋ ne de. I ye ɲiŋ leetaroo bee je. Nte ŋa a miira i ka miŋ fo, Gambiyankoolu ɲanta laa la ntolu la professionalism la le. Ɲiŋ lack professionalism. Because i ye miŋ bee fo leetaroo ti kiliŋ miŋ mu tooɲaa ti. Kaatu m batu ŋa moolu hakkiloo bulandi the background information foloo, janniŋ m be duŋ na ɲiŋ kuwo bee. Bii kotota, wo le mu ɲiŋ ti ko, nte ŋa kibaaroo le soto. Kaatu moo jamaa bi jee, bii kuwo niŋ a be keriŋ dulaa to, i ka kuu foloo miŋ miira, m be ripootoo dii la muntoo la, ŋa ripootoo dii Pa Modou la. Bari m buka wuli doroŋ, because n ka ripootoo miŋ soto tiloo to a ka siyaa le. So bari nte wuli la doroŋ, moolu ye miŋ dii n na doroŋ ŋa a fintindi. Niŋ moo naata ko, kankuraŋo le m baamaa junku jana. N te naa loo la daŋ ŋa a fo kankuraŋo la, o kaari ko, m be feeroo ke la le, m fanaŋ ŋa n na kisikisirindiŋo ke. Fo ate ko kankuraŋo ye a baamaa taki daameŋ, lipa daameŋ, fo wo luŋ faŋ kankuraŋo bota wo dulaa to le fo a maŋ bo jee. That is very important. M be siiriŋ jaŋ ne, n na telefonoo kumata. N ko jumaa loŋ, a ye suruwaa kaŋ fo n ye. A ko ate mu leboo le ti. A ko n ye bari moo doo bi jaŋ niŋ a ye diyaamu. A ko n ye, ɲiŋ, i ye n na ɲiŋ baadaa la. A ko n ye ko waati wo waati, n ɲaa ka tara a la le, dokitaroolu ka naa jaŋ. I niŋ booroolu karitoŋolu, i ka i ke kuluŋo kono, kuluŋo ka i samba. A ko n ye ko bari problemoo le sotota jaŋ. Ntolu minnu ye a loŋ ko m be baadaa la, batu ŋa a explain i ye. Ate maŋ, n ko a ye ko nte la Wolof ɲorut loonu. So, bari n ko a ye ko, a ko n ye moo bi jaŋ ne, i ye Mandinka kaŋ moyi. So, i bee naata, i ye a loŋ biriŋ i ye booroolu muta, Usenu ti jee de, bari itolu ka miŋ fo, Mahanera, Esa, ntolu maŋ wo loŋ in the first report. Ntolu ŋa miŋ loŋ, wo le mu ɲiŋ ti ko, biriŋ n niŋ moolu diyaamuta, i ye miŋ yitandi n na, wo le mu ɲiŋ ti ko, militeeroolu fele naata jaŋ. Militeeri doo bi jee, a ye uniformoo duŋ, bari doo maŋ uniformoo duŋ. I naata jaŋ ne, i ye booroolu le muta, booroolu minnu ye a loŋ ko, i be i yoolendi kaŋ ne ka i samba Senegal, according to the reports, ntolu ŋa miŋ soto. I be i yoolendi kaŋ ne, i be i samba kaŋ Senegal, then i naata ka i ɲininkaa. Bari i naata miŋ yitandi n na, wo le mu ɲiŋ ti ko, Biriŋ militeeroolu ye booroo muta, militeeroolu bi naa doroŋ, kuluŋo miŋ ɲanta booroo cika la, wo kuluŋo borita, a dunta baa kono, a taata. Ɲiŋ militeeri doolu miŋ naata, ɲinnu be Navy le, bari according to those people, i mu Navy la intelligence le ti. So, doo bi jee, baa deemalaa doo bi jee, a ka a ye ko, i la kuluŋo taa, i ye a mala ŋa i bayindi. A mooɲoo ka a ye wo maŋ koyi. So, wo le ɲaama, a ye a ɲaa fo a ye boxoolu je, a ko i ko ɲiŋ boxoolu faŋo mu muŋ ne ti? A ko jumaa taa mu ɲiŋ boxoo ti, doo be looriŋ jee, wo ko nte le niŋ i naata. A ko a ye muŋ ne be ɲiŋ boxoolu kono? A ko a ye booroolu le bi jee. So, biriŋ a ko booroolu le bi jee, kuluŋo borita. Obviously, niŋ i mu security ti, wo mu alarm le ti. Sako i mu intelligence. Sako i mu intelligence. A naata a fo a ye muŋ boori siifaalu le mu? A ko a ye ko, well, ɲiŋ boori booroolu loŋ. A ko a ye ite le taa mu? A ko a ye no, nte mu agentoo ti doroŋ. Bari booritiyo faŋo bi jee le. A naata a fo a ye jumaa le taa mu booroo ɲiŋ ti? A ko a ye ko Ousainou Marena. Ntolu ŋa wo le moyi. Ministry le doolu, too doolu dundi jee, ntolu maŋ miŋ fo n na programme kono. I ye a je le. A ko a ye ko n too mu Ousainou Marena ti, nte le taa mu booroolu ti. A ko a ye ko booroolu ka taa muntoo le? A ko a ye well, n be booroolu kii kaŋ Senegal. A ko a ye ko kayitoolu le. Bayiri booroo niŋ a be finti la jaŋ, i be kayitoo le soto la. Wo kayitoolu le, a ko a ye kayiti te n bulu. From there, wo witnessolu, bayiri a keta moo jamaa le ɲaa la. Niŋ kuwo keta moo saba, moo naani ɲaa la, i se a loŋ a be finti la le. So, ɲiŋ naata a fo i ko, bari i ye ɲiŋ boori samboo je, nte dammaa buka a ke. I ye miŋ too fo Ousainou. Ntolu maŋ Mahanera fo, because ntelu ko Ousainou Marena. According to information ŋa a soto ɲaameŋ. So, a ko a too mu Ousainou Marena le ti. So, a naata a fo ko nte faŋo dammaa buka ɲiŋ ke, moo jamaa le ka a ke. A ko militeeroolu ye ko, ali ŋa jenke dukari ŋa ɲiŋ kuwo kacaa. Militeeri doo bi jee, wo ko a ye ko no, ntelu te ɲiŋ kuwo kacaa la. A ko doo ye ko, n ko, ali lafita miŋ na, ali a fo n ye, nte I will do everything. Donc, ŋa bo ɲiŋ kuwo kono. N maŋ lafi ɲiŋ ye loŋ. So, militeeri doo ko a ye ko, niŋ i ye kodoo dii ntolu la bii, i ye feŋ wo feŋ dii ntolu la, ntolu le be a talaa la. Bari ɲiŋ booroolu, Gambia bee la booroo le mu. So, a ɲanta koyi la le, muŋ ne ye a saabu a ka taa, wo le mu ntolu la dookuwo ti. So, a ye kuwo bee ke, ka a try ka i bribe, wolu maŋ soŋ. I ye a samba naŋ wo le ɲaama, i la dulaa to jee. Biriŋ i ye a samba naŋ jee, i taata i ye a samba Tanje, i ye a hand over. Biriŋ i ye a hand over i la keebaalu bulu, bi jee, itolu taata. Bi jee, minnu ye informationo dii ntelu la, fisa, baa deemalaalu. Wolu naata i ye ɲinnu ɲininkaa. Alitolu, ŋa case miŋ dii ali, hani bii wo case be ɲaadii? Wolu ko, ŋa a dii n na moolu la de. Bari i ko i maata ɲiŋ, i ye a samba GRA le. Wo le mu duwaaɲolu ti, minnu ye a loŋ ko i ka naamoo collect. I ye a understand? So, wolu fanaŋ bi jee, wolu ko muŋ ne ye a tinna wolu ye wo samba GRA, i maŋ kuma fo itolu ye, itolu miŋ ye informationo dii n na, they call me again. So, n bulata investigationo ɲiŋ nooma wo le ɲaama. Because ntolu meeta ɲiŋ, ŋa a loŋ ne ko it happens in September 26. Yeah. Bari n meeta investigationo ɲiŋ nooma le. I ye a je le. So, ntolu naata le ŋa wo le fo. Biriŋ ŋa wo fanaŋ nam naa fo la. Ala ye a loŋ, kiilaa ye a loŋ, n na telefonoo fele n ɲaato. Nte te sila la joŋo la, miŋ be a saabu la ŋa kaŋo lee i kaŋ. Because niŋ ŋa kaŋo lee i kaŋ, wo nafaa le nte ye. Wo le ye a saabu ntolu ko, tuluŋo maŋ ntolu sii naŋ, niŋ i ye a je nte be n na baagoo pack la. Ŋa bo naŋ Angleterre, bii kuluŋ jelu le ka taa Europe, moolu be tu la siloo kaŋ? Bii, scammer jelu le be ɲiŋ bankoo kaŋ, minnu ye a loŋ ko i be wiliwiloolu taa la moolu bulu le in the name of n be visa le dii la i la. N siiraŋo le be n bulu Angleterre. N maŋ sii Angleterre, n ko n be muruŋ na yaa le. Barrow be miŋ na yaa, minister be miŋ na yaa, lawyer Darboe be miŋ na yaa, judgeolu be miŋ na yaa, puru ka a je ko ka Gambia samba ɲaato. Nte fanaŋ, I need to contribute to, because Gambia ye kuwo bee le ke nte ye. Now it's my turn to go back to Gambia and contribute my quota. Wo contributiono te ke noo la, ntolu la dookuwo mu miŋ maŋ ke. We choose to be part of the fourth estate. Fourth estate wo le mu media ti. Media, i be ke la watchdog le ti, walla i ke tantaŋ kosilaa niŋ denkilaa. Media la dookuwo is watchdog. Ka a jiibee kuwolu ka taa ɲaadii le, mansakundaa bii, n na naamoo be itolu le bulu, i maŋ a je booroo niŋ i naata itolu le ka control everything. N na kodoolu, everything. So, ntolu ɲanta wo mansakundaa le jiibee la. N na wo naamoo miŋ be i bulu, i ka a taamandi ɲaadii le? Wo le ye a tinna moolu ka a fo Pa Modou wo, ate buka oppositionolu maa, waati wo waati government. N ko, niŋ wo oppositionolu naata, biriŋ Yaya Jammeh bi jee, Barrow be opposition ne. N buka a maa. N ka Yaya le maa. Wallahi. Biriŋ Barrow naata, Barrow is in the opposition. Nte Barrow diyaata le. Bari niŋ ŋa government, kuu keta government ŋa a yitandi, wo maŋ ke ko n be Barrow le nooma de. Because Barrow tanteŋ government. Barrow is part of government. Komi n ka a fo ɲaamiŋ, ntolu la maralilaalu mu ntolu la ninsi kantalaalu le ti. Wallahi. Gambia mu ninsoo le ti, ninsi kooree. Ntolu Gambia diŋolu bee, ntolu le taa mu kooree ti. Bari ntolu kooree tiyolu bee naata beŋ ne, wo kooree tiyolu kono ŋa dantaŋ bondi jee n ko i ka ali n na kooree kanta n ɲe. Niŋ wolu ye n nonoo deŋ na, fo n ɲanta wolu tentu la le ka i jayi ko Nene Maajoo le mu? Wo maŋ ɲaŋ na ka ke. So, tuma la miŋ na ɲiŋ keta, Samateh, ŋa ate le foloo safee. Because ŋa a loŋ ate le mu minister, bayiri i ko Medical Control Unit. Ŋa ate le agency, ŋa ate le foloo safee. Ŋa evidenceolu miŋ bee soto. I ye booroolu be baadaa la waatoo miŋ na, ŋa i nataaloolu soto le. Booroolu be militaireolu la pick-upoo kono waatoo miŋ na, ŋa i nataaloo soto le. Aniŋ fanaŋ, handing over fuuriŋo miŋ keta, ŋa wo fanaŋ la letter soto le, a be n bulu. Everything bee be n bulu. So ŋa wolu bee laa ɲoo kaŋ ne, ŋa i kii Doctor Samateh, n ko a ye Doctor Samateh, n ko a ye ko ɲiŋ bota i la fannaa le la. N ko a ye ko ŋa ɲiŋ ne uncover. N maŋ a loŋ how true it is. Bari n be lafi la le, niŋ i se n kumandi noo walla i ye n na telefonoo cika. Puru niŋ i ye ɲiŋ kuwo kacaa, ŋa i ɲininkaa, ɲiŋ keta ɲaadii le, fo i se a explain n ɲe. Samateh, a messageolu fele n bulu. I ye a loŋ WhatsApp niŋ i ye miŋ kii a buka delete. Fo niŋ ite faŋo ye a delete. Anduŋ time and date bee ka tara jee. Samateh maŋ jaabi. N naata muru ŋa voice message kii a ye. N ko a ye ko, n na medical control le ka fo jaŋ. N ko a ye ko i baari musoo, a be dookuwo la wo le to. Niŋ ŋa jee fo a te a kaari la. Aniŋ niŋ a maŋ a kaari, a te ite kaari la. A maŋ danku. Ŋa a call six times. Wo koolaa le n naata Alieu. Ko Alieu, ŋa case explain Alieu ye. N ko a ye ko saayiŋ i fanaŋ ye i daa bula investigationo kono. N ko a ye number fele. I fanaŋ ye Samateh call, maybe a ye nte la number je le, a silata le, a maŋ lafi ka n na number taa, bari ite ye a call i niŋ a ye kacaa. Normally, n ka wo ke jaŋ ne. Niŋ ŋa moolu call, i maŋ soŋ ka call taa because of Pa Modou is calling us. N ka i la number dii atolu la, n ko ali i call. I ye a je. So n maŋ Samateh soto noo. N naata feeroo ke, Sabally le be nuŋ jana Medicines Control. But Sabally i naata ate bondi jee le, i ye a promote to an acting PS. Ŋa miŋ moyi. Ŋa Sabally la number soto. Ŋa Sabally call. I ye a understand? Biriŋ ŋa Sabally call, telefonoo kumata siiɲaa kiliŋ doroŋ, Sabally ye telefonoo ring off. I ye a understand? Biriŋ a ye wo telefonoo ring off, wo ɲaama le, ate Sabally naata automated text kii n ɲe naŋ. Wo le mu telefonoolu kono a ka tara jee le, niŋ i lafita tariyaa la doroŋ, i ka wo maa le doroŋ, wo ye naa ite maarii yaa. Baabandi, a too mu Baabandiŋ Sabally le ti. Ok, niŋ i naata i ye a jiibee, kunuŋ ne, n si a fo ŋa messageoo kii Baabandi ye on Wednesday. A fele a ye textoo miŋ kii n na, a ko n ɲe, "I can't talk now, call me later." Wo fele n na jaŋ. N naata wuru i ye a je le, durokoolu fele. Ŋa wolu fanaŋ bee kii a ye. Biriŋ ŋa informationolu bee kii a ye, Baabandiŋ ne naata ɲiŋ kii n ɲe naŋ, a ko n ɲe ko, name Essa Marina. Mobile number, a ye a la mobile number safee jee. Nte, I never mention Essa Marina. I don't know who is Essa Marina. All what I know, wo le mu miŋ ye a faŋo present ko ate le taa mu booroolu ti. Wo ko a too mu Ousainou Marina le ti. Bari permanent secretary le ye ɲiŋ kii n ɲe naŋ ka n jaabi ka a fo n ɲe ko, a too fele, a la number fele, a naata a fo n ɲe ko, "Please talk to this gentleman." Diyaamu ɲiŋ kee ye, I'm in a meeting, nte be meetingolu la. He is the right person for this situation. Ate le mu moo ti miŋ ye a loŋ ko i ɲanta ate le ɲininkaa la ɲiŋ fannaa la. A ko n ɲe thanks. Biriŋ a ye wo fo, n naata a fo a ye thanks very much for getting back to me. N ko a baraka baake, tuma la miŋ ne i munta naŋ n kaŋ. So n bota wo to, a ye wo number miŋ dii n na. Biriŋ ŋa number save rek, a keta jee Essa Marina. I ye a understand? So, ŋa wo calling, calling, wo number faŋ buka taa fereŋ. N naata ŋa wo dii Alieu fanaŋ na, n ko a ye try call this number. N naata Bittaye, Doctor Bittaye, because ŋa a loŋ ate fanaŋ be managementoo kono le. Health management. Ŋa ate fanaŋ calling, calling, ate fanaŋ na number buka taa. So n naata muŋ ne ke, Ŋa a la nomba dii Aliou Fall la. N ko Aliou Fall ye ko a kumandi. I ye a understand? Aliou Fall ye i kumandi, ŋa evidence o linki i ye, i ye a loŋ WhatsApp niŋ i ye a receive, n ka a loŋ. Samata ye a taa receive le, Sabally ye a taa receive. Bari biteŋ n maŋ wo soto, i ye ɲiŋ nomba meŋ fanaŋ dii n na Essa, n maŋ wo fanaŋ soto, wolu taa le buka taa. So, ŋa a je ko ɲinnu de, nte ɲiŋ bataa meŋ be ke investigation o la. Itolu mu government ne ti. Anduŋ, n be dookuu waatoo le kono. Because nte be a kii ka itolu ye waatoo meŋ na, that was around 12 maafaŋo la. Wo mu dookuu waatoo le ti. So at least i si a fo n ye ko, Pa Modou, ŋa i la ɲiŋ je le. Bari n so domondiŋ, ŋa kuwo jiibee. Bari i maŋ wo ke, i ye i batu fo wo soomoo, biriŋ ntelu ŋa story londi. Suuta baa, wo meŋ faŋo ye safeeroo ke. Ŋa a miira a ye safeeroo ke a la suwo le kono, because wo suutoo buka moo tara office. Sako Banjul. Banjul niŋ suwo kuuta jee ka ke ghost town ne ti. Moo bee ka seyi. I ye a je le. So bari wo suuta baa, wo naata ka leetaroo safee, a ko a ka Pa Modou le dooyandi, a ka a faŋo le bondi jee. Saayiŋ ŋa leetaroo faŋo jiibee. Bari Mahanera ko, ntolu labanta Mahanera too loŋ na waati jumaa le? Aliou Fall subaa juunoo moo le ye a call. A ko, he, kunuŋ ŋa Pa Modou la programme o moyi. Nte faŋo moo ye n call le. Wo biriŋ wo ye a moyi ko, ɲiŋ ko militaireolu ye ko, ate le ka booroolu saŋ, ate le ka Mankamakunda supply booroolu la. Company doo bi jee, wolu ye n call, wolu ko n ye ko, hani ko ntolu le ka jana supply booroo la, bari ite ka miŋ fo ntolu daa ti jee. N ko i ye ko Faali ye ali too le moyi baŋ, ali tolu la company too duŋ, i ye i la company too fo. N ko i ye Faali ye wo le moyi, i ko n ye hani, n lafita a fo la i ye juuna le, puru i si a loŋ ko ntolu wo daa ti jee. I ye a understand? So, wolu faŋo ye ɲiŋ company mention nte ye le. Ko wolu fanaŋ de, i ka taa jee maafaŋo la, bari i la company too mu Victory Pharmacy ne ti. I ye a understand? But I've never mentioned that on my report because I've been very careful how to handle this story. I ye a je le. So, biriŋ wo kuwo bee keta, Mahanera naata niŋ ɲiŋ diyaamuta. Because moo le ye ɲiŋ kumandi, a ko a ye ko, ŋa a miira Mahanera loŋ ɲiŋ ti. Mistake o keta Pa Modou bulu le. A maŋ ke Marena ti, Mahanera loŋ. N ko i ye ko hani de. Nte ŋa miŋ soto, wo mu Marena ti, wo nte Mahanera ti. So, wolu naata arrangement o ke, fo ɲiŋ niŋ Maharena niŋ ɲiŋ diyaamuta. Bari Maharena ko, ɲiŋ booroolu, i buka taa Senegal, i ka taa Kawur. Kawur. Ministry ko, Mahanera moolu le ye booroo saŋ a bulu miŋ ka taa Senegal. Saayiŋ miŋ ye nte jaakali. Muŋ ne ye a tinna ministry become so low to defend a private businessman? Ŋa a miira ministry niŋ ntolu ko, Marena, according to Marena, a ko a be dookuwo la National Medicine Control le. Niŋ ntelu ŋa wo fo. Niŋ itolu pareeta, itelu se miŋ bayi noo jee doroŋ, wo lemu ɲiŋ ti ko a maŋ tara dookuwo la ntolu yaa. Bari ite daŋ da, i maŋ daŋ wo to, i ko ɲiŋ Marena, ɲiŋ Mahanera, a maŋ tara dookuwo la ministry, bari a ye ɲiŋ booroolu, a ye i samba naŋ niŋ pooroolu la, a ye GRA joo le correctly, moolu le naata ɲiŋ booroo saŋ a bulu Senegal, a be ɲiŋ booroo samba Kawur, aniŋ a munta Mahanera ye miŋ fo ko booroolu ka taa Kawur le, aniŋ ministry ye miŋ fo ko booroolu ka taa Senegal le, wolu mu saŋo niŋ bankoo le ti. Yoo, niŋ i naata i ye a jiibee fanaŋ, ministry ye muŋ ne fo, i ko, biriŋ ɲiŋ ye ɲiŋ muta, i ye a je le ko, because Mahanera ko ate la booroolu maŋ confiscate. Maybe a maŋ a loŋ muŋ ne a ka a faŋo le tawundi, wo a maŋ a loŋ muŋ ne confiscation ti. Maybe ate, a ka a faŋo le tawundi. Bari feŋo miŋ mutata fo a taata kundaa to fo kisikisiroo dunta jee, i ye wo confiscate. Absolutely. Yeah. Yoo, bari miŋ keta, biriŋ wo keta, ministry ye muŋ ne fo, i ko, i ye investigation olu ke le, Maharena naata le, a ye a proof ko ate le taa mu a faŋo, i ye a la booroolu seyindi a la. Bari i ye a loŋ faŋ ministry la wo faŋo maŋ ke tooɲaa ti. I ye a loŋ ɲiŋ ne investigation o dati waati jumaa le? Kunuŋ. Kunuŋ, kunuŋ. Kunuŋ ne investigation o dati. Letter safeeta on the 26. Letter safeeta on the 26. Kunuŋ 27 ye investigation o dati. Wo investigation o kono, i ye a loŋ muŋ ne keta? Ntolu maŋ ke jina ti de. Bari ali be kuu wo kuu to, jiita wuloo, numu karabu karabu, ɲankara hamuna ko. A bee be laariŋ jaŋ ne, tak, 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 tak. Wallahi, billahi, tallahi. Ntolu te kaŋo laa la moo kaŋ. Hani, hani. N na dookuwo kono, because ntolu ŋa a loŋ ne ko, n be jamaa le dookuwo la. Anduŋ masiŋolu le be n bulu. Niŋ n ko wo le be ke la n na haajoo ti ka kaŋo laa moolu kaŋ i maŋ miŋ ke, Ala te n prosper la. Hani. Ŋa wo loŋ ne. So walla n te wo ke la. Miŋ ye ntolu sii jaŋ, ntolu maŋ naa feeyaa la de. Ntolu naata dookuwolu la. Niŋ itolu lafita feeyaa la, i ye feeyaa. I te suuɲaaroo baayi la, i te kuriyaa baayi la. Bari ntolu fanaŋ te n foɲo la ka a fo sake, n te n foɲo la ka a fo kuruŋolu. Miŋ naata ke wo lemu ɲiŋ ti ko, kunuŋ, one Tijan Jallow. Medicine Control. Tijan Jallow bota Medicine Control le. Biriŋ i ye ɲiŋ moyi, ŋa a loŋ Samate le ye pressoo laa ɲiŋ kaŋ walla, because ŋa Samate too fo le, n ko Barrow Samate bayi. It's my right, Samate maŋ tara a ke kuu kaŋ. Bari Samate, a jiibee rek biriŋ ɲiŋ AKI naata. Samate ye statement jelu le dii. Musoolu be faa kaŋ tiŋo to. Ŋa a miira Samate le fintita naa ko wolu ka tabaa le maa. Ɲiŋ musoo bee si ke noo tabaa maa la ti miŋ bee ka faa tiŋo to. Samate ye how many statement ne dii wolu to? COVID-19 kono. Samate ye muŋ statement siifaalu le dii wolu to? Walla niŋ Samate ɲiŋ ɲoŋ keta, Samate borita a la moolu yaa. Miŋ ŋa a loŋ, fo PR loŋ, fo muŋ noŋ Michael something, a ye wo bula safeeroo la. Niŋ i ye a jiibee leetaroo faŋo ɲaamoo to safeeta. Press release o miŋ maŋ sign, a maŋ stamp. A maŋ stamp soto. It's not official. Maybe biriŋ a be a safee la, stampoo te jee, a te a stamp noo la, and then scanner fanaŋ te a bulu. Suutoo loŋ. Suutoo loŋ. Fat, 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 i ye a bo. Bari miŋ keta, kunuŋ, talaŋ 2 waatoo la, Tijan Jallow niŋ moolu bota naŋ Medicine Control. I taata Tanji Navy. Biriŋ i taata Tanji, i ko i ye tuumiroolu le moyi. Bari wo i maŋ a fo ŋa a moyi rajoo to de. I ko allegationolu le be keriŋ, ko ali ye booroolu le muta. N naata wo le kisikisi. Yoo, ate faŋo la statement o to, ntolu ŋa miŋ soto, wo lemu ɲiŋ ti ko, ate Tijani Jallow, a ko daliiloo miŋ ye a saabu a taata Tanje. Because biriŋ a ye commander tara jee, ɲoo sabandiŋo dunta a niŋ wo teema, wo ye a tandi a la ko, these are military intelligence. Ntolu le ɲanta n na investigation o ke la. Not you. Not you. Bari a la statement o to a ye miŋ fo, wo lemu ɲiŋ ti ko, our office is solely responsible about medications and related products coming into the country, going out of the country, and also the distribution and quality within the country. A ko, ɲiŋ boori wo boori be duŋ na bankoo kaŋ, wo mu itolu la responsibility ti. Niŋ a be finti la bankoo kaŋ, wo mu itolu la responsibility ti. Wo booroo be taama la bankoo kaŋ kono ɲaamiŋ, wo mu itolu la responsibility ti. Aniŋ booroo la quality, a ye ɲiŋ ne fo ko wo fanaŋ mu a la responsibility ti. Biriŋ a ye ɲiŋ fo military commander ye, military commander ko a ye bisimilaahi, i ye ɲiŋ doolu kumandi i naata naŋ. Guess what? Biriŋ i naata, billahi wallahi tallahi Gambia, i ka a fo Gambia le KBK, Kuba K Banko. KBK, Kuba K. Non, non. Non, non, nte jakata le, nte ŋa ɲiŋ je Gambia dammaa to, ɲiŋ Kuba le ka ke, a ka ke feŋ maŋ ke. I ye a loŋ muŋ ne keta? Biriŋ Tijani Jallow naata, a ye ɲiŋ kumoolu bee fo, i ye ɲinnu samba naŋ. So instead of militaireolu faŋo ye i kumandi, ka i ɲininkaa, i ɲoŋ militaireolu, Tijani niŋ a la moolu Medical Control, wolu le ye militaireolu interrogate. Ali ye ɲiŋ feŋo. Civilianoo be. Civilianoo le bota Medical Control, doctoroo. Investigation o, i ye a loŋ itolu jiibee de. Moo maŋ te itolu investigate, ko itolu faŋo le ye i faŋo investigate. I naata i ko ntolu ŋa miŋ fo n maŋ tooɲaa fo. Bari itolu taata army, i maŋ a bula army ye a la moolu investigate, but they themselves, because of commander miŋ bi jee, wo papar domondiŋ, wo fanaŋ ŋa a miira ko n na palaasoo. Kuwo bota naŋ santo le. Wo fanaŋ ye ɲiŋ doolu kumandi, i naata jee, ate le ka i ɲininkaa. Ka i ɲininkaa, ali ye booroo muta waati jumaa le, i ye a loŋ Mahanera ko 11 o'clock. 11, haa. Ntolu ŋa information o miŋ soto, booroo mutata somandaa juunoo 8 o'clock. Somandaa juunoo. I ye a loŋ 8 o'clock ka moolu be busy-riŋ, kuwolu be ke la. Moo doolu bi taa dookuwo la. Ate ko, ɲiŋ booroo niŋ i ye a tara kalabanteeyaa bi jee, itolu te wuli la 11:30. Bari ntolu ŋa a loŋ ne ko, a la wo fanaŋ maŋ ke tooɲaa ti. Wo le ye a tinna n ko Mahanera faŋo ko, aniŋ ministry muumee bee. N ko a fota ɲiŋ radio to, a fota ɲiŋ platform o. Ntolu maŋ ali bali, n ko, ali naa naŋ ŋa paneloo dundi, ŋa miŋ soto, ŋa a tandi ali la, ŋa a fo, ŋa ali ɲininkaa. Alitolu fanaŋ miŋ mu tooɲaa ti, ŋa a fo Gambia diŋolu ye, because ɲiŋ boori waafoo, ɲiŋ jaakaloo warata le, wo maŋ ɲaŋ na ke la. A maŋ ɲaŋ na ke la. Moolu ka taa lopitaanoo to, booroo meŋ naata puru bankoo, puru bankoo kaŋ. Wo maŋ ɲaŋ na finti la. Ite bi jaŋ ne, i ka wo fintindi. Anduŋ, Mahanera ko, niŋ booroo be finti la, ali wo ye a ɲiŋ jee la. A ko i ka clearance permitoo taa medicine control. But saayiŋ, let me give you one example. N naata Gambia jaŋ, nte bota Ziguinchor le. N naata, walla nte be Gambia jaŋ ne. Ŋa motoo saŋ Gambia. N lafita a samba la Ziguinchor. Muŋ ne be n tambindi la border to, wo lemu n na insurance o niŋ n na lansinoo ti. Ŋa wo le bee tu suwo kono, ŋa moto kenseŋo kii border to. Walla n be jikiriŋ moo le la miŋ be n tambindi la wo border la. Muŋ ne na, ite ye a loŋ ne ko wo border to, i te tambi noo la without license, i te tambi noo la without insurance. Saayiŋ niŋ ite be booroolu kii la kuluŋ kono, hani a bi taa Kawur le, i ɲanta ɲiŋ lansinoo soto la, clearance. Niŋ a be duŋ na baa kono, i maŋ a je tonnuŋ ate ti naa, tonnuŋ noŋ kuluntiyo te bori la, anduŋ ate fanaŋ ti naa baa daa la. A be miŋ ke la doroŋ, a la moo miŋ bi jee, wo le be kayitoo bondi a tandi military intelligence la a fele. I si a je ko i ye booroolu tambindi. Bari ɲinnu bee maŋ ke, ɲinnu mu kuu le ti miŋ ye a loŋ ko ministry is hiding. So ɲiŋ investigation o kono i ka i kuma, i ka i ɲininkaa muŋ ne la, jumaa le, biriŋ ali taata jee civilian jelu le bi jee. Ŋa wo loŋ ne ɲininkaa wo la, why the need, civilian jelu le bi jee? Wo civilianolu toolu duŋ, i la telephone number le be ali bulu le baŋ? Hani, i la telephone number le te n bulu. Maharena, n ka miŋ fo de, i ko Maharena, kabiriŋ a ka naa baa daa la, i niŋ faani koyolu naata baŋ? Yali meŋ maŋ ke la dookuwo ti, wo ke la. I ye a loŋ vanoo ka tara i bulu le. I ye a loŋ vanoo ka tara i bulu le, i ka taa distribution ke niŋ vanoo miŋ na. So itelu fanaŋ ka ɲiŋ miniteroo ɲininkaa, fo i niŋ vanoo le naata. Bari wolu ko i ko hani ko, ntelu ŋa feŋolu dammaa le je. So biriŋ ŋa a je ŋa i muta. So i ko, handing over note o ɲiŋ, muŋ ne niŋ muŋ be a ko, ko hani ko, ntolu handing over note, ntolu naata le ŋa a muta ŋa a dii n na keebaalu. So i naata wolu ɲininkaa. Alitolu la military keebaalu, jumaalu le bota naŋ headquarters, minnu naata ka naa ɲiŋ booroo bula? I lamoyi de. Gambia, KBK loŋ, Kuubaa ke bankoo. Jalo wo le fo a ko ɲinaŋ Kuubaa be ke la le. So, i ye a loŋ biriŋ i ye wo ke, i ye militaireolu jakandi, according to n na source. I ko Major Danfa aniŋ Captain Jawo, wolu le bota naŋ headquarters. I niŋ i la handing over note. Wo handing over bi jaŋ ne, a ka screenoo bala baŋ? Baadiŋolu, ali ye ɲiŋ handing over formoo je le. Ɲiŋ doŋ jiibee 29th, no, 29th September 23, wo waatoo le handing over keta. Taking over wo keta 09. 09 September. Wo be ke la noo ɲaadii? On the 9th September. I ye a je le ɲiŋ kayitoo faŋo, ɲiŋ kalabanteeyaa. Ɲiŋ mu 2022 le fo 23? Wo mu 23 le. I ye wo mu 23 le ti. Bari bituŋ the day, the day ɲiŋ. Alitolu minnu ye a loŋ ko ali be, alitolu 23 ba ɲiŋ doo. And then the worst thing is, i ye Gambia National Army, ŋa a miira wo loŋ. Wo le be jee, haa. Gambia National Army la letterhead o, i ye wo le use. So, i ye miŋ tandi naŋ wo lemu ɲiŋ ti ko Major Danfa aniŋ Captain Jawo, wolu le bota naŋ Army headquarters. No, Pa Jene be jamfa la. I ye a loŋ Mahanera ko, i maŋ a la feŋ confiscate. Ŋa ɲiŋ handing over read. Haa, read. Handing and taking over note on medical drugs confiscated Yo, yo. by task force operatives at Brufut fish landing site. N faŋo tuloo le be Mahanera la, a ko i maŋ a la feŋ confiscate. Siiɲaa fula. Siiɲaa fula. Niŋ a ka a fo fo a ka kamfaa. Haa. Anduŋ i ye a jakandi dulaa doo to, a ko ite lafita miŋ loŋ na doroŋ, wo loŋ puru nte ŋa a fo mansakundaa le taa. Exactly. N ko a ye hani ntolu la haajoo te wo to. Nte la haajoo te wo to. Ntolu la haajoo be miŋ to, wo lemu ɲiŋ ti ko, fo i mu private le ti, fo i mu fenkoo le ti, booroo le fintita a be yoole kaŋ, i ye a muta. A ko i maŋ boori muta. A ye wo le fo. So ɲiŋ Jawo ɲinnu le naata Tanje. Biriŋ i naata Tanje, i ye GRA officer miŋ tara Tanje, i ka a fo i ye Tarawale. Tarawale. So niŋ i ye handing over faŋo jiibee, handing over jiibee, ŋa a miira. Murung handing over. Murung handing over is from Lamin Danfa, rank major, to something Traoré. Traoré, haa. You understand? Rank? Rank. Fo Coastal Guard lom baŋ? Coastal Guard. So, Tarawale mu Coastal Guard. GRA officer. Cadet guard. Okay. Haa. Okay. Haa. Cadet guard. But GRA officer. Bari Tarawale mu GRA officer le ti. Saayiŋ muŋ ne ye wo ke cadet guard? So, ɲiŋ leetaroo le diita Mahanera la moolu ye ɲiŋ ne faŋo fintindi, a tara ntolu ŋa ɲiŋ soto. Biriŋ ŋa safeeroo ke, Mahanera la moolu ko, Pa Modou faniyaa bula. I ka miŋ bee fo, i maŋ tooɲaa fo. Ɲiŋ ye ɲiŋ bee joo le, i maŋ handing over note je. Bari itolu ye feŋ wo feŋ dundi, wo ke, i ye feŋ wo feŋ fintindi, wo ke gena dundi le. You understand? So, ɲinnu loŋ kuwo ti minnu ye a loŋ ko i ye i ke. So, anduŋ wolu bee, ɲiŋ Tarawale niŋ ɲinnulu, wolu le taata i booroo ɲiŋ hand over. So, saayiŋ, minnu le ye a loŋ ko i bota medicine control. Wolu be suuloo be muŋ ne to? Niŋ ye a tara ministry ye miŋ fo nuŋ ko, ɲiŋ kuwo taata investigation la fo i pareeta. Muŋ na wolu ka ɲininkaaroo ke ka a fo kunuŋ, i ka ɲininkaaroo ke ka a fo muŋ na militaire jumaa le faŋo naata booroo hand over, lafita wolu le loŋ na. Niŋ a tara kisikisiroo. Niŋ a tara kisikisiroo keta fo wo close ta kabiriŋ September i la fooroo to. Saayiŋ muŋ na i na kunuŋ, Tijani Jallow miŋ bota medicine control, a ka militaireolu ɲininkaa, ɲinnu miŋ naata booroo kamma, ɲiŋ militaire keebaalu, i toolu duŋ? Niŋ a tara a keta nuŋ. Niŋ a tara a keta, fayiloo be tara la jee le. Minnu naata a maŋ jari ka wolu to, anduŋ investigation doo maŋ need koteŋ. To niŋ i ye wo investigation, i ye a loŋ every official investigation, sako SAS daa bulata jee. Fire service daa bulata jee. National Medicine daa bulata jee. Wo de, wo ɲanta kayitoo soto la. Record ɲanta soto la wo la. Saayiŋ wo record wo le, muŋ na na ministry maŋ wo fintindi ntolu ye? So, wala m be miŋ fo la wo lemu ɲiŋ ti ko, medical control fanaŋ naata a fo ko, wo le ye daa bula ɲiŋ kuwo kono. Samate ka miŋ fo, a la moolu ka miŋ fo, i maŋ tara dookuwo la ntolu ye. Bari itolu ko, boori wo boori niŋ a be duŋ na Gambia, a be i la responsibility. Niŋ a be finti la Gambia, i la responsibility loŋ. Niŋ a be circulate la Gambia kono, i la responsibility loŋ. Anduŋ fanaŋ, niŋ a tara a la quality mu i la responsibility. Bari saayiŋ, itolu ye a loŋ ne miŋ be keeriŋ, muŋ na na itolu faŋ ko, normally niŋ ɲiŋ be booroolu samba la, a niŋ vaani koyoo le ka taa. A niŋ vaani koyoo le ka taa. Wo le ye a ka militaireolu ɲininkaa, fo biriŋ a be naa baadaa la, a niŋ vaani koyoo le naata baŋ? Wala m be miŋ fo la ministry ye in conclusion, wo lemu ɲiŋ ti ko Samate niŋ i la moolu. Bukari ŋa alu daani, ali bala faa Gambia diŋo le. Minnu be jiibeeroo la, ali ye keesoo je le, Fadera fele a ye motoo niŋ keesoo. Ɲiŋ mu carton 11 ne ti. A bee be faariŋ na paracetamol le la, a bee be faariŋ na aspirinoolu le la, a bee be faariŋ na capsuleolu le la. Niŋ miŋ ye a loŋ ko, ali a jiibee lopitaanoo to, niŋ i taata bii, niŋ noosoo ko i ko kodoo dii n na ŋa taa booroo saŋ a ye. Bulaa noo ma de. A bi taa be kobotoo ye la a be a bondi la. N na booroo. So, Mr. President, nte la sambalaaroo ka taa n na buroda kaŋ, Mr. President. I ye miŋ fo Mankamankunda, bankoo bee be jiibee kaŋ la, duniyaa bee be jiibee kaŋ. I ko niŋ i naata, i la kunuŋ baroo niŋ bii baroo te ke la kiliŋ ti. Moo wo moo ye a loŋ ko n ka n na tax le jaabi, wo dookuu bundaa to a maŋ deliver, a be suuɲaaroo la, i be a bayi la le. Lafita i ye a foloo health department. I ye a loŋ, m be ɲiŋ kuwo miŋ bee kaŋ, i ka miŋ fo ko, ntolu, n ka taama niŋ professionalism le la, anduŋ m be loo la ntolu Gambia diŋolu le. Ŋa a miira saayiŋ saayiŋ ne, RVH. Siriyanoo ɲiŋ ko, ambulance fula dammaa le bi jee. Wo mu siriyanoo le ti. A ye balafaa soto Gambia diŋo le. Doctor Bite miŋ wuluuta jaŋ, a ye siriyanoo jaabi muŋ ne la? A ko let Banjul suck it up. Wo le mu a wo ti. Fo Banjul doroŋ ne be Gambia. Bari ate ɲanta ɲiŋ loŋ na le ko Banjul doroŋ te Gambia, bari Banjul lopitaanoo is the main referral center in here. Jooraŋo bee, and teaching hospital. Wo ɲanta ambulance o soto la le. I ye ɲiŋ ne ke biriŋ jiyo maŋ soto jee, i ko wo maŋ ke tooɲaa ti. Moolu ka deli laaraŋolu le ko wolu maŋ ke tooɲaa ti. I ye feŋ wo feŋ fo, Doctor Samate si finti naa fo ɲiŋ maŋ ke tooɲaa ti. N na jaatakendeyaa te taa la noo ɲaato tanko i maŋ Doctor Samate bondi a be palaasoo miŋ to. Anduŋ a kana daŋ Doctor Samate dammaa la. Ŋa ɲiŋ fo jaŋ ne, n ko ali a jiibee, ali kabudu jiibee. Sabali, Wo le be nuŋ medical control. Control, haa. I ye Sabally bondi jee, i ye a samba PS. Samata doomaa, baa kiliŋ, faa kiliŋ, fo a kotoo loŋ. I ye wo samba naŋ medicine control. It's the same family going around. You understand? Ɲinnu bee, hani wonteŋ, bii pharmacy ŋolu keta le ko mbuuru waafi dulaa. And i ye a loŋ the worst thing is, pharmacy ŋolu niŋ i taata i la dulaalu to, i buka a fo i ko jaŋ mu mbuuru waafi dulaa ti. I ye a loŋ pharmacy ŋo doolu bi jee doctor soto le. Bari ɲinnu miŋ ye pharmacy ŋolu yele puru businessolu, doctor te wolu to de. I ka taa ɲiŋ noosindiŋolu le la. Niŋ i naata, i ka i buloo soo, i ka yelendiŋ bondi jee ko i ka ite laa. I ka jiibee le fo malaria, fo muŋ ne be keriŋ. Laabo. I si a fo ŋa i samba laabo le. So ɲiŋ noŋ kuwo ti n lafita ka miŋ fo moolu ye. Foloo foloo, n be miŋ koyindi la wo lemu ɲiŋ ti ko, ministry ye miŋ bee fo i la statement o kono, kiliŋ ti jee miŋ mu tooɲaa ti. Wo le naŋ ko, i ka muŋ ne maabo? Ministry ye finti, i ye a fo moolu ye ɲiŋ niŋ ɲiŋ ne be keriŋ. Niŋ i maŋ wo ke noo, i ye press conference o kumandi. I ye journalistolu kumandi. A maŋ ke ntolu dammaa ti de. Bari i si a fo niŋ n naata jaŋ, i be n ke la teŋ ne, i be laa la ɲoo kaŋ. Bari duniyaa bee le be n jiibee kaŋ. Moo wo moo i naata jaŋ, niŋ Pa Modou ye i disrespect, moolu miŋ ka Pa Modou jiibee, wolu mu moo soobee baa loŋ wolu ti. Wolu le be Pa Modou call la, i ye a fo a ye i la bii programme o ye miŋ ke, i maŋ ɲaŋ na a ke la.